lama o belai kosto khe sungsan lama o kaisa dhaba manlaikha. Phiya ba naidi, mai manthokya, mai plate sa kisisa se 80 taka. Tei moi bo kwrwi. Dal bai sima sanai omo bo ekdom letra thamwi ma porong porong hakono pai kwrwi thamwi ma bai tongo. Naidi, tei kuno option si kwrwi, lama si kwrwi. Eko kok kwcham rok bai no sungjak. Ebon kuno khaina kwrwi. Thamwi bangma nahadi. Thamwi bangma nahadi. O jaga no thamwi ma bajar no plate sa no chwng masa sinai si. Eko kok kwcham bai no sungwi rijak kha. Ebon kuno khaina kwrwi. Eko sungma no naidi. Hingke oro chwng, bhaiya, आलू भरता तो होगा ना, वो आलू चोखा? हाँ? नहीं, प्याज। हाँ, वो तो दे दो बना के। Hingke omo tei kunu muis kwrwi, omo bai se 80 taka. बेटा, सलाद करवाओ लोगों की। ठीक है, सलाद खा। सलाद तो होगा ना भैया? आलू भी नहीं है क्या? हाँ? Ang tongma prong prai ko masa ya ta. Omo hai khe chawi no bohok ma dera laio, kintu tam sini upai kwrwi. Kuno upai kwrwi. O plate sa kisi chano no masa lai bohok ma rwi. Da, tei kuno mui mai kwrwi. Hambai. Hambai.